Mkhonto mfokaMfukeni, ngingasakhulumi-ke ngabo mfokashawa ngoba kukude kwelakini kwakho. Ay, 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 yebo. Ay, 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 yebo. Wevuka iy'nsizwa mayisuka kwelase-Afrika lonke, zisuka phansi kwelakaXhosa eKapa, zisuka phansi eNatali, zisuka khona ko-Uganda, zisuka khona eMsuthu, zibambene ngomoya omuhle nokuthula. Wa! Ay, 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 yebo. Oh, sawubona mama. Uphetile mntwana, muhle nemntwana wakho ma. Oh, yakhala. Oh, Mandonda. Oh, iza mama, iza hlala lapha phansi, please. Ya, wahlala nje. Awuzwe, awuzwe. Ke a leboha. Ya, waze watula nemntwana. Dumelang bontate. Oh, Ewe ma. Ya, sawubona. Ke nna Dineo. Dineo wa Motaung. Ke batla Mofokeng. Umfunelani Mafukwane? Tšhelete ya ngwana, ngwana ha na dijo. Oh, Mandonda. Kanti Mafukeni akasapoti na? Awu kusho lo. UMafukwana akekho la. Sewunenzufu futhi ngamboni lapha ekhaya. Eng? Ke tla etsa jwang nna ka ngwana o? Ungakhathazeki wena mama. Sicacisele nje iproblem yakho. Siza kunceda. Ngwana o ke wa hae, nna ke sebetse, ngwana wa kula, ha a na dijo, wa tsholla, a ke tsebe gore ke tla etsa jwang. Madoda, uMfukeni uhambe ekhaya ngey'ngane zabantu la emnyango, abuye ehlulwe ukuzondla futhi. Ukwedelela lokhu. Hey, usapika futhi nangu Magubane walisebenzisa ligama kukonga. Sho ukuthini lapho-ke? Kukonga. Wesibali, uMagubane lo ulisebenzisa ngendlela efanele ligama, hayi njengawe. Hayi, baba Magiza, wena uyathanda kufakelela man. Futhi niyazi ukuthi wena unemona ngoba ngiyazi sinzula sakini. Wena akushiwo njalo. Awu, kanti kushiwo kanjani? Kuthiwa uyangezelela. Oh, ya, ya, khona lokhu kunyengezela lokhu. Ya. Kwathatha. Bafowethu. Singakhuluma noma yini esiyithandayo. Kodwa ngineqiniso lokuthi la ekhona uMfukeni noma kanjani uyagembula. Ayibheke nje manje. Sibhekene nomsebenzi ongaka wakhe manje. Wonke umthwalo uhlephe kwethu. Sikhipha imali zethu manje. Ukwenza lokho akwenzayo. Hayi manene, khanimeni ngezintethwana zenu. Masiqaleni ngaleya lo mama. Imali yethu siyakuyifumana kuMfukeni xa ifikile. Nantsi yam. Hayi, ya impela nami ngiyamusekelela ujawe nansi eyami. Uthatha itshintshi? Awu, kanti niyenze njani manje? Bamkhize ndihamba ngomgca. Wechap, nginamakhosikazi nezingane le ekhaya kwaZulu. Angizokondla amanye amadoda la eGoli, angizwa? Sendibe ukuvala inqindi. Magubane, usemgceni ndaba. Hey, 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 hey. Cha, imali ayikho mfowethu. Ayikho ngoba ingekho nje. Ah, uthetha uba kunaphepha mfondini? Alikho, nawe uyabona nje. Hayi, sapha lena mani. Tshi. Athi baba Makiza, awungitshele ukuthi kanjani. Yini wena wathanda ukuthi bangafaki imali abanye abantu bakhipha imali? Hey, wesibali. Mina nginomuzi ney'ngane, imizi yami futhi, hayi umuzi. Ney'ngane zami lena kwaZulu. Oh. Angizokondla amadoda bathi ngisho. Ina mama, thatha le mali uyokuthengela umntwana ukutya. Hawu ntate, ha ona tšhelete nngwe gape e shota. Hey, umhlola lo. Ke a leboga, ntate. No problem, ungakhathazeki wena. Umfukeni sizawudilishana naye ngokwethu. Salang hantle. Yebo, kulungile. Hey, mfazindini, khawulezisa, uthini ngomntana lo wakho nomfukeni? A o ntshwarele, ntate, ke mo lebetse. Hayi, akwazi umlibali, tata. Balapha eRhawutini banjani? Hayi, mandonda wakithi, mantonjazana, hayi, asifakathile abulini sonke isikhathi, anifuni kukhulunya manga, hayi. Hayi, mna undoyikise ngojonga phakathi ewaletini yam. Yamakaze ngikubone. Wensizwa. Ake nishonike. Le ntokazi leya. Akuyena u Hayi, kodwa sekeni indaba zabantu angiyifuni na. Hayi. Ngeke ziyasinda. Hayi madoda, bexhwensa phela umfukeni, kodwa siyayifuna imali yethu, siyayifuna. Hayi suka, yena lo uyayazi into ayenzayo, baleka nje izidididi zakhe. Hayi, mandonda, anitsho nithi imali yethu yona sizayitora? Oh hawu, ungahlupheki wena, soyithola impela ngoba soyifuna kuyo ucha wena ubuyena uqalile. Hey? Yebo. Hayi kanti meni madoda, ndike ndimcacisele kaloku mna into ebendiyenza bendizama ukuquma ihlazo. Kanti fanele nicinge manene, xa sithi sihleli apha erumini yethu kube kukho i-grand piano ezimbini ezikhalayo, encinci mane isithi, kubekho lindala ethi, bendinqanda loo nto erumini yethu. Che. Hey. Angasijwayele kabi mafuka. Ufuna ivale yena amahlazo akhe. Angabheki ukuthi usule thina. Hayi, ungavele kubheda okubhedayo man. Ya, waqinisile wena baba Makiza, yena bekavulela ini? Uthini manje Shilwa? Wakhuluma ngokuvula nokuvala manje, yini? Ya, anithi uye mfukeni, yena wazivulele le mahlaza wakhe, makawavale yena self. Awu baba Makiza, uyanituka manje, uthi mina ngiyenza ini? Hayi suka. Kabazela, khohlwa lo muntu, ngeke ufike ndawo. Ke rona bashimane ba phela tsa pele, ke se ke tswa mosebetsing hona jwale. Hei, o shebe ke ntho, ke popo kapa ke crack. Thabula. Ke jwang? Uyakuza? Ya mfukeni, namhlanje uza kuyithetha inyaniso, yeva? Ya, thetha le nyani ma. Nyaniso. Hey, bheka la. Asikami la. Usathi iqiniso mafukwane. Uyazi uyazenzisa. Leli khanjana lakho wena lifuna isagila uze lihlakaniphe. Okwamanje yena ligcwele ubulongwe bodwa. Ibani buloko mayini? Uqinisile ukhabazela, la ekhanda kuwena kugcwele ubuthongo, uhuqa ubuthongo. Ya, bheka la, wena unebulongo futhi unebutongo man. Hey, letha mali yethu. Ewe, sapha la R75 yethu ngoku kuseshushu. 75 rands? Che, nna ha ke na sekoloto. Ha, niyamuzwa ke madoda, uyaphika, uyaphika phezu kuba sesimkhokhele ikweletu zakhe lona. Bona mona, ha ke motho wa dikoloto nna, ebile ha ke se maondoo. Ke o lefa ka cash check kanya, ke o lefa ka COD kanya, on time, on spot, no credit nna. Hey. Hey, wemfukwane. Ungakhuluma kanjalo wena. Umfazi obe la. Efuna imali, awusupport wena man. Mfazi. Ya. Hey wemfuke. Ayikho lento yakho wena. Usithele ngehlazo wena la. Sakhipha imali zethu. Kodwa manje usitshela ngo cash no COD. Uyabheja wena. Kodwa mfuke, uyaziva ukuba uthini apha kuthi? Usixelela ngee-checks nee-credit cards zakho. Uthetha ukuba ubhala i-check xa nidlala le kopi dice yenu phaa kulaa ndawo nidlala kuyo. Sifuna imali yethu mani, lesinike laa ntombazana uzinwele. Hayi, hayi, baba Chao. Nawe uyenza mistake man. I see izinwele man. Uthe igama lakhe uManyeo. Ya, bafikela hapa bobabili man. Bakala twice bayenza duet. Tina sakipa mali yetu sabathulisha ngayo. Kahleni madoda. Sengiyakhumbula manje. Uthe uDineo wakwamndaweni. Yeah. Dineo Motaung. Hey, motho eno ke mantwa. Ha. Uyakhumbula? Ineka amasokisi. Kathi le ntombazana lena iyabuya ukuthi hayi angifuni indaba zabantu. Nikhumbula kahle? Yeah. Oh. Eya ke mantwa man. Jwale ha le bua ka ngwana jwale. Oh, wemfukeni. Kanti uyamazi kanti? Lethi imali yethu. Letha. Hey, mali yethu uyamyazi mali. Baniki manje. Let me Uyisa imali yethu. Uletha mali. Mkhize. Imali abafundi. Mafuana, uyazi amali ayihleki, yazazi, izala mawela. Ah, let Mkhize. Mawela. Sishalita ngata jwale let Mkhize. Hey, iya Mafuana ibuyisa iphinde kabili. Kusaza ukuza izobuya nezalo nanti ikhulu. Olukile let Mkhize. Che. Kilo. Ha, bona he Mkhize. Bona he. Jwale he ntho tsa ka di tsamaya ka lenaneo. Ke tswa leboteng ke tsore tjana tobetse. Empa he ke batla le etse mola o motle o tshwanang le Q. Hey, Q. Hodima moo ke batla e mong le e mong ana a bontshe bonnete ba hore o neile mantwa kapa le metsi ba zanele didineo o neile bokae. Hey, proof. Hey, Bekara. Wena ungadwaki kabi man. Le zanele yako leo ikulunya yako manje. Tina aisinikanga proof man sifuna mali yetu. Hey madam. Awu, hey. Ayidlali ndoda. Amanthatha imali neni ithola ngempela. Bampapalla tata Mkhize, bampapalla. Wena he, ke bokae? 20 rand. Hayi nikhochiwe kunje nifakire 20 na donza 10. Kutsho kuti 10 rand. Next. Wena hawu bokae? Hayi bo, musu lokho ngibuza into eyiningi wena. Ngifake imali eningi lapha, letha imali yami. Eningi yo ke bokae? Letha. Mafukwana, ufake iningi ngempela mnikeze. Hayi, incane kangaka. Next. Wena hawu ke bokae? Ngileyisele Mfukeni. Mafukwana, iqinisile yakhe yonke leyo. Yeah. Mkhize. Ba iqetile. Empa e kry ba ntaba box. Nditshilo ndiza kudilishana naye xa ibuya. Hey. Le go ntho. Hey. Wemafukwana. Uqinisile uchawo. Mhlambe lona uzinwele wakho nje sebuyile futhi. Hamba kulunyango manje. Ah, le tseba hantle hore nna ha ke na ngwana. Hawu. Hey Mfukeni. Ungakuqinise lo nonsense yakho ukuthi akunamntana. Hamba uyovula. Hey, vakwamakisi mina ndibona kuti kungcono kuti wena wangena lapha kamereni yakho yi waza nale nduku yakho wafinyisa le mfazi yakhe ligazi ma. Ya, wena finyisa ma. Hey, ambovula wena ma. Ke fulela ke. Vula. Sa se ngwana ka o. Hey, wena vula wena. Vula lapha. Wo, ahle. Yabona ngizovula ke mina chawa manje. Angizwa? Ngoba yabona wena sabungela la ne. Hayi, bawukisi usufuna. Hey, yekele. Mhlawumbe nguzinwele lo uzongena apha sixake kwakhona silahleka nemali eninzi man. Yeah. Nonke namagwane saba. Ngiyavula, ngiyayishawa, ngiyavula. Ngiyavula. Oh, yini? Ingane. Ingane. Imadoda. Hawu madoda. Uphi unina wayo? Kucacile ukuba umshiye apha wabaleka. Kaloku uyise womntana ngulo. Cinga loo nto mna. Madoda, yiyo le nto bendisithi masilumkeleni le trouble lapha phandle, masiyi-avoid. Nina ke navula. Wechap, wazi ngale ndaba wena? Utsho njani uba Mkhize? Kukhona okwaziyo wena. Hayi, baba Makisi. Hayi, asiyekeleni kuyenza ajuna le mntwana. Khona manje le mntwana yabantu isono lapha naphandle. Asithatheni le mntwana siyifake phakathi, please. Oh, ngoba nazakhuluma mthathekela umisi omkhulu. Mthathe. Hayi, hayi, ithi Mafukeni yena amthathe amfake phakathi. Ke mthathele ke mise kae? Ye madoda, lo mntana itshalilanga mani, makangene endlini mani, makathathweni mani. Mafukane me, thatha umntwana. Ya. Thatha. O bua nnete fela. Ngena phakathi man. Hawu. Ko balla fela. Ngwana ena so a ka ena. Hayi, hey, bekara, Mafukeni, le mntwana wafana nawe nemandlebe man. Tlogela ho bua haholo wena, tshwara. Hayi man, hayi Mafukeni man. Hey, bamba le mntwana wena. Hayi man, izawa le mntwana. Awu, kanti wanjani na? Wena. Hey, bo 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 bo. Bo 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 bo. Kanisapha lo mntana. Hayi mani, umntana akathuthuzelwa njalo. Masithi popopopo emntaneni. Hayi mani, Thula. Ngwana eo mohlomong ba ke letswele. Hayi mani, akho mntu namabele apha Mfukeni. Khangelani kuloo ngxowa bakokutya kwakhe. Oh, imbodlela. Hayi, letha le ngane, awukwazi ukuphatha ingane wena. Ho. Na imbodlela. Wena. Hey, msanohleka njalo madoda. Zozwa ngilahle phansi mina le ngane. Hayi. Zoyilalisa embhedeni wakho futhi wena hlala. Ah, Magubane ungayenzi mani loo nto leyo. Lula wena khehla. Lula wena khehla. Okusho lapha phakathi kwenu ukhona owazana nalo mama. Yini le? Uthetha ubaba uMkhize njengoba sihleli nje apha urhalela into yoba omnye wethu unguyise walo mntana. Chawe. Njengoba umuzi wethu uzomkhulu kangaka. Wenze njani ukuthi lo mama akhethe ukuthi eze la? Eroom 8, block C. Kukhona okushaya amanzi. Hayi, mina nishayi manzi. Nzi? Kodwa ke akusizi ukuphika manje. Hayi, wena baba Makiza, mina niyazi ukuthi unjani. All the time wena uyathanda kusiyenzela complain. Ene kwesibili uwe uvulile mnyango leli lapha. Ene kwesithathu uyazi ukuthi mina anitori bantwana la, nibatora Malawi kuphela. Ngabe abathola abantwana leni Malawi? Kanti intombazana zona ushuthi azibeletha zibathola abantwana? Hayi, hayi, zana zinihlulile, nitora nje kuphela Malawi. Madoda, mna oogqirha bayibeka straight kum into yokuba andifumani bantwana. Okwesibini okulinqaku eliphambili kukuba laa mntana nizibonele ngokwenu, impumlo yakhe ingqukuva. Nantsi iteyipu, impumlo yakhe iyi-4 inches kanti eyam itsolo yi-12 inches. Kodwa ke noma kunjalo ngizobona ngentswebu yalo mntwana mina. Hayi, Khabazela, engangeke kusize ngalutho konke lokho ozama ukukwenza manje. Uyabona ukufanisa umntwana lokhu kunzima kabi. Kwehlula abantu abadala. Kwabona kwesinye isikhathi babegcina sebambe befunisela nje ngosihlobo esithile ukudala sashona, befuna ukubona ukuthi umntwana ufana nobani. Wabona he. Magubane o bua nnete ntate Mkhize. Hona jwale o ka utlwa hothwe ngwana enwa o tshwana le malome wa nkgono wa rakgadi wa motjhana. Nna he ke o jwetse, nna ke le tje, ha ke motho wa bana nna. Hobane nna the preventer. Noma kunjalo, ngifuna ukuzibonela madoda. Kodwa ngiyantshela phela mangibuya, ngizobona kahle. Hey, madoda. Kanti lo mfo ngiba uMkhize umuntu onjani? Ha ke mo utlwisise le nna. Umuntu othile ongakwazi ukuphila nabantu. Hayi, Mandondo. Mina sengehlule, Mandondo. Sengehlule. Kane, Mandondo, ngiyazi ukuthi kanjani. Thina ziduleleni. Yeah. Bontate ho ka ba jwang ka papadi mono? Ke mmangolo e le mong wa lona mono, ke mmontshang kgotsa o siame. Le tlole ntho e ya ho fatshe ntse fatshe le bua ka bana, man. Oh. Ntate Mkhize, le sa ntse le jwang? Mafukwane, ulele ubuthongo. Ngiyabona umbhede kaChawe uyawuthanda. Ye Magubane. Yebo. Uthetha into yokuba mfondini ubunyanisile ngokuya ubusithi uza kuthatha olaa sana ulufake ebhedini nam. Uyakuthini ke ngoku ukuba luchitha amanzi phaya lwaza lwamosha kwaqhuma uthuli ebhedini nam? Usathi uqhuma uthuli. Utheni ngale zami ekuseni? Angithe ziyanuka. Lapha embhedeni wakho kuconsa amanzi, kunuka phu phu. Hayi, wathi yi? Hayi man, jikima. Ima nizokunika linapkeni. Tata, iza. Tata linapkeni leli ujikime mhlawumbe uzathola lapha phakathi uthole ukuthi umqamulo sohamba halfway bese wena wafika wafaka napkeni ingakavuzeli embhedeni. Tata jikima umile. Oh. Please. Thatha amadesi akho la. Nalomlabalaba wakho. Isikhathi sokudlala sidlulile manje madoda. Madoda. Niyazi ukuma ubaba walengane bezivezile. Ngaba yikho yonke lenyakanyaka esikuyo manje. Hey, ya. Baba Makiza, niyavumelana nawe ngale nyakanyaka yakho. Tina kufanele nje kuti sachela yina magwani lo. Kuti ashale matambo wakhe wemanyamazana. Azamkhipha baba wale mntwana la. Ah, manene, mna ndinalo icebo elilula lokusombulula le ngxaki esinayo. Kanjani? Kanjani? Hey. Blood test. Blood test. Blood test. Yabona nge-blood test uyakuvela uyise walo mntana engxamile belapha phakathi kwethu. Blood test. Madi a rona a tshwana kaofela na re le tjena. A mafubedu. Jwale blood test e kena kae moo? Ya, wakinisira wena Mofokeng. Nami niyazi ligazi liyi-one. Kala yakhona inje kuphela. I-red. Ayikho uzotora kuti kune gazi linje li-blue. Uzalibona kuphi gazi li-blue? Kuti alikho ligazi la stripe man. Ngena Macingwane. Hey, ke mkhulu. Oh, sanibonani madoda. Yebo, Macingwane. Mangixolise bakwethu ukuthi ngingene nje ngithola nidlala kamnandi. Ngiyaqosa ukuniphazamisa. Kodwa ke sahla senyuka lapha siyafuna. Awu. Oh, lapha engikhamba nabo abukaVilakazi. uMaster Vilakazi no Mrs Vilakazi. Siyajabula. Manje bafowethu bavelelwe inkinga enkulu kakhulu. Bathe basayihambela ngemoto abo lapha emini. Qhamuka nezigebengu zabaphuca imoto. Manje ke inkinga enkulu ukuthi phakathi emotweni bekukhona ingane encane. Imoto itholakele yona. Kodwa ingane lutho. Yiko ke ningibona ngize lapha. Singena wonke amalume siyafuna. Loom 8, loom 2, loom 1, loom 3, loom sifuna nalengane. Kunjalo impela madoda. Sesikhiphe lo mklomelo wenkulungwane yamarandi. Sizoyinika leyo zositholela ingane yethu. Inkulumani? Inkulumani? 1000 rand. Ay, mando. Hayi. Uqhubekani lapha Khabaza? Baya, ngiyanuka yini babalekani? Khabazela. Ushawe bahlaya bakhanda ngisho into mhlawumbe wazi abantu bathini yabo. 1000 yami le. Anifuni lutho. Hayi. Hayi man, imini engilethele umntwana la endlini. Manje ngingahleli. Makubani, le ntse le hatella mona le ngwana lo tshwana le nna ka dinko, ka ditsebe, tse le etsa. Hayi, kanmen, ngiyambona umntana uyakhala kungenxa yenu. Yimani ufuna mna. Yabona ke iyo 1000 rand. Ufuyana ndima. Yekela man. Lo mntwana lo utholile yini man. Mina futhi nifakile ne napkin. Nafake embodleni. Yonke lento le. Hey, impela. Zikamamanga nobabili ni. Namanga, lengane itholwe yimina. Ngaze ngayishushuzela yaze yalala. Ngayithatha ngoyibeka embhedeni wami. Lethi imali mnumzane. Hayi, abanyani kanti themba ngomntu. Thula yini? He ntate, tjhelete eo tse ke ho nna eo, ngwana o tshwana le nna eo ebile. He wena kanti ula?